o jilik jalak sengsaro baksa poito khlanyarok sengsani tongthogo belaino kilikjak modern age ni boyar asike nangkha molbrum brum sak sakni sinimungno kamajak kosok western culture no siringei buitala tongmani mungno slaiei somsongni te kaisa mung living relationship hinei mung pharka living relationship hinke kaijagani sakang salaburi kaijak haike tongmani agortolao pornani mungoi samungni mungoi nokbara nawoi tinisini tipra sarok rikrike saklangano khamtamkha abono karibo buini dofano asike tijakha rape murder khlaibo bakase asol hinei sarakha khajani poito khlanyarok living relationship hinke kaitoni mokolo belaino selema singsa belaino kirima singsa belaino sidra khata kadi sakmotok tuining tongthogui tongimannai hinei aroni simino morkini hor nini dugaro khampainai abono nonomol brum brum horni morkio tlangai mano ning khaki philia nakarsanya hinke ning tini mothao asuk drop jaga kaisa nini tongphano kaitoni bakhao nini jaga se kri nini poito bisikse heleng ning osayano tui bakha khepsa phano ongya nini rang poisa degree success bepakno tongphano o living relationship nini nukhungni khaksangmano chibuk musle haike monogoi painai nini ri sumno suda yakarlak sexual organ abo belai kheno naithok hamari abo design khlaika hik saini bagai sexual organ tongmani abo sumsogya abo kaisa hamari se hik saini hamsakmano khanani bagai o sangsaro balance toninani bagai bosong enani bagai kaisa hamari ning o kaitini raidano swbaimani buni basngo kristoni mungno ereng khlaimani kaitorbo nini raidano nini plan no sabainai ningbo buni basngo ereng ongnai sengsani bebak nini thani tongphano tinio living relationship case asike bangkha parago soda abo soloi thangka salani nogo buri berai phaimani burini nogo sala berai phaimani abo tabuk fashion ongi thangka aboni bagai omahai nukhung kaitini khairokma kuri nukhung ongo walai layo bosakni tei pholani tongthomung kamai thango suicide case phayo divorce tongo tei masanawo omhaike baksani nukhung kakte tei kheno nangai tongo kaisa case omahayongkha sakno poito khlainai hineroni bisingono belaino ganang buri mungsabial kuri kajak sinai hinei sala khoroksa bai konfamongkha kokrok mungsa surjagya phano ulobabaino kajak naiba o burui borokni nukhungo o salano tubuui muthumuthui rohornani sengkha omhaike belaino dukha yagulo o sala thithangka aboni yagulo khe o burini kaijanani belaino problem ongkha jotorinai hini hinphano salamalia ongkha naidi kathang toninai tonia abo kaitini yagose kaham khlainai khlaya abo boni yagose hinke sini langma bini rajati himkhe bisikse naithokno hikni bagai eba saini bagai nini bosakno khatiwi tonikhe 99% ya 100% khakjangmung ei tongthongmung asike bangano nini dugaro hor kasaphano khamglak pharike sing elabago tamo sijak naileno phringnani 11 ni 9 siklasa ning sikla jorano tongthokdi sikla puru nini bakha nono tongthogridi nini bakha tholjak tino tenini mokol nathokjak ti kheno khlaidi tamokhe kaitor nono bebak samungdino bostumnai okokno mutunaridi sing mungsasik samungklanya sakang kahamke singwan chugui basngo thangna nango tamhimba kaitoni mokolo abo sumsokongoi tohangke aboni bus sing salsa thomjaknai abon bagai sing belai kheno sojakhe tongani nango Rom 13 ni 12 hor ajiti ongkha salphanya naikha phaidi sing manangmao samung khlaima rokno yakarlaisiwano pohoro soba nanglaina bagai ta seng yago nalaisiwano soak ningai jurang wajalayawi buitala onglayawi sak tongthok tonglayawi bulai toklai onglayawi musu layawi phaidi sing salni pohoro tongnai rokhai kahamkhe tonglaisiwano phaidike otomung hameno yakari kaitoni rajati tonglayano logi songmade manno made manya abono wanalayawi kaitono sing poito khlalayano singsaro phaikeno nini logi songbo kaitor songi payo okokno sing poito khlalai baskongo himlayano je ongmani ongoi thangka kaitor belai kheno maya ganang borna karnai khaki phili hambai kaiton rok jotono hamari khlaitun